Tamklai Boma. Buma Popita Tirupura no Buthanai je Mia Sunil Tirupura ni Romjagmani Bode Buthar Bo buthalo Soiti Sunil Tirupura buthalo Ar kieu buthaila kono aro daibaria aro bor alakaya pura bose Basto bonogo kaka phut tokha nakhoi thangka Obte hai ani basano obte hai ke toggoi buthalmani angbo bono jiboni wasai sajanayo ani basa tamahi birung nari kono bobai koija koroi kalangka koroi ani basa bobai walai meya bulai meya Emne tamne bagi butha kana bo ni Popita no Popita na buthalmani I jaga boiro tonna cheleyo jingno ire tonna chele uta soirani pha ubura taknai le kokhan nai bo rojaka nokbai ongya kuru phangsabo darugriya tene po mui bolebo darugriya arekhi akhani ke pun samangni tongjago aba khai thala khai ton phung bomana khai ton phung basarak thango akhai somai kai nung somai be somai bomana bo khole mara akhai khole rokono loge loge thango akha loge loge ani koirobo thangoi laile laijago laitungna ja nokbai nok khola bai khola cheimo thangkhele nung kono lam kasar boya nagi dwan nung obo joto ne Emne kanadi Sunil Tirupura bahike nang butharo ni saimang kabono bo ar kai saya ar tamaro Sunil Tirupura bo buthalo bahike saimang ka bahike saiman tharo obo bo janani domeyo janani someyo da tui phungru phera khayo puruno o sakangbo bisibane salabo nok bor thanai ahi phaising payo akai huktai nai nok koijon jing 5 jona hi saka jing masangnoi ani bahanang masangnoi da soiran phakai sagpura jing 5 jona ake ekai ake huktang mani phaikai no nok koijona thanai kai 5 jona hi saka ang uju kono sabosi bokona ano nini basano togo buthala himbo saya kai ake sakayang o salta monokala obte hukta thatong 10 din pang ai nogo tong khamo ani basano jama khaye mai ma sai khong ai bolong thaso ko jai jama ke tong jakamo jara thangu dungu dung ti khamo nok buksa ke to noi ang obo hai sia bini kahini bini bakha go tama jointong obo sia anai bastop Sunil Tirupura buthalo ani basano ar tamaro ani basano bo buthalo ang pura ani basa basuk jara sasti mane thika basuk jara tamangka abo hai Sunil Tirupura bang theyane wasai saja abo hai yang kai ani bakha santeongya aya yang kai ano bo buthanani khaitong bono pura nokhatar satani pore holiro kai ano buthanani khaitong pore